Yog nej siv lam kaj no los rau ntawm cov lej tham dam no kuj laib. Nej saib hais tias ua ntej nej yuav tshem tus ej no tau hauv tus qab xam npus no, nej saib tias tus ej hauv no ne nws loj dua xoom los yog, loj dua xoom los yog, loj dua xoom thiab thauj xoom los yog tias me dua xoom. Yog tias loj dua xoom lawm ces nej cia tawm plaws nws los xwb ne, li ib saum tom ne. Thaj vaj yog ej loj kuam xoom na, tus ej nyob lub qab xam npus no nws loj kuam xoom ib yam nws yog tus lej loj dua plaub, loj dua xoom na li qhov no, nws loj dua xoom ces tawm nws li qub xwb. Tab sis yog hais tias kos la nis tus nyob qab xam npus no na nws me dua xoom ces koj tawm nws los ces tau tiv qhab lov, piv txwv li qhov lov tsib no, ces koj tawm tus lej lov tsib no ces koj thiaj tias nws yog ej lawm rau qhov tias nws yog tus lej nyob qab xam npus no ne. Ces koj tawm los ces tsuas muaj qhab lov nyob toj nab nws. Qhab lov nyob toj nab nws ces koj mam li muab lov khun lov ces tawm npuaj, ok. Ces thaum no ces thiaj tawm li qhab npuaj ces thiaj hais yog tiv qhab lov. Yog lej tham dam ces koj cwj tias qab xam npus, nyob hauv qab xam npus nws yog qhab lov ces txhua txhua zaus koj tshem tus qab xam npus tawm ces yuav tsum tiv npuaj du lug li na, txhua txhua tus lej yam nkaus, tej npuaj los koj tawm los yog npuaj, lov los koj tawm los yog npuaj. Ces koj cwj tias pab qab xam npus no yog muab qab xam npus tso tseg ces tus lej tawm los ces npuaj xab mws, tsis muaj ib zaug tias tawm los tiv lov li. Tab sis yog kos la nis koj mus saib rau ib vaj los yog tus piaj na, ces koj tau siv kos la nis saum ib saum no los xaim, los yog lam kam na, saum no los xaim, los yog mus pab koj thiaj li tawm lawm qab xam npus los. Rau qhov tias ib yam yog tus ej no na, es koj yuav tawm los ua npuaj los koj tsis paub ne, koj tsis paub tias nws loj dua xoom los yog me dua xoom ne ces koj tsis paub los, ces koj yuav tawm ua npuaj nws tsis tau, koj yuav tsum tau siv lub xub no. Yog tias nws me dua xoom ces yuav tsum muaj qhab lov toj nab nws, phwb ua li cas ua los kom nws tiv npuaj, tab sis yog tias nws loj dua xoom lawm ces tawm nkaus nws li qub no xwb. Ok, puas nkag siab cas? Kuv tseem ngoo ngoo. Ngoo, tsis paub hais tias cas tawm qhab lov no los yog cas. Nco zoo hais tias txhua txhua tus lej na muaj qab xam npus no na, koj tawm nws los ces yog khwb maim toj nab nws ces ua npuaj xab mws na. Piv txwv tias plaub no tawm los yeej tsum yog plaub, ua ntej koj yuav tshem tus qab xam npus no tawm, ces tawm los ces tsum yog plaub, ntawm no los tawm los ces tsum ua lej npuaj toj nab, yuav tsum ua npuaj xab mws. Yog tus lej mas koj tawm, koj cwj hais tias tawm qab xam npus los yog tshem qab xam npus lawm ces khwb maim toj nab yuav tsum ua npuaj xab mws no, yog tus lej xwb. Tab sis yog hais tias nws mus siv rau cov ib vaj zes los yog muaj tus piaj lawm es nws tsis yog tus lej lawm no mas koj tau siv los nib nyas los yog lub xub ib saum saum no los mus xaim. Ces tab sis thaum koj cwj tau lub xub saum no lawm ces koj xam maj siv rau cov lej ntawm no tau ib yam nkaus na. Li thib npais yog tus ej hauv no na, tus ej hauv no li, yog no qhov ej no ne, tus ej hauv no, tus lej twg nyob rau hauv qab xam npus no ces nws yog tus ej os, tam sim no. Ces tus ej hauv no yog hais tias nws loj dua xoom lawm ces koj tshem tus qab xam npus tawm, los yog tias no ces koj pom no twb muaj qab xam npus los tom no twb tsis muaj, los yog tias koj tshem tus qab xam npus no tawm, koj muab nws nqa pov tseg na, kom nws txhob muaj qab xam npus. Ces yog tus ej no loj dua xoom lawm ces Ces tias tus ej no nws me dua xoom lawm no ces txhua zaus ej me dua xoom ces koj tsum auv tus lej nyob hauv, los yog tias tus ej na, tus lej nyob tus qab xam npus hauv no na, yog tus lej tsis kav liam, koj tsum nqa nws nrog tus khwb maim los tib si ces koj mam tsum muab lov nyob toj nab ntawm nws. Yog no peb thiaj tus ej mas nws yog tus nyob qab xam npus ces yog lov tsib ces peb thiaj tias lov tsib yog ej li os, peb kev xub phom qhab xom ne, xom qhab ABC peb thiaj nqaij ntawm xwb. Yog no ej nws yog tus nyob rau hauv qab xam npus hauv no lawm, ces yog no ces peb thiaj tias no yog ej, ntawm no yog ej, ntawm no peb cov lej nyob hauv no nws yog ej, ej, ej tas nrho li, cov no ej tas nrho li. Ces thaum peb paub qhov khoom ej lawm ces peb mam li los mus thiaj ua nib nyas no ib saum no, seb tus ej ntawm ne nws loj dua xoom los yog me dua xoom. Yog hais tias nws loj dua xoom ces koj tshem tus qab xam npus tawm ces tau qhab khoom ej li qub xwb. Tab sis tus ej nws ho me dua xoom lawm ces koj tshem qab xam npus tawm yuav tsum muaj khwb maim lov nyob toj nab nws ua ntej, koj mam li tshem lawm qab xam npus tawm. Puas ngoo cas? Tsis ngoo. Yog tus lej thiab mas ua li hais os, nej coj nqaij kiag tus lej thiab mas koj tshem qab xas npus ces nws tiv npua xab mws xwb. Tab sis yog hais tias nej mus kev rau cov tus piaj li no na, los yog xas nyas lais no na, ces yog nej coj las kas no hais tias tawm qab xas npus tiv npua xab mws ces nej phim li os, ces nej tsum coj las kas no los yog nib nyas ntawm no xuaj, ces nib nyas no ces nws kev lawm txhua txhua qhov li, tsis hais lej tsis hais uas tus piaj no nws xas maj kev tau, ces nej coj tau nib nyas saum no ces cov lej no nej kev lawm. Los yog uas nej coj qhov aib hais tias tawm los npua xab mws no mas nws yog kiaum kav lej nkaus nkaus xwb, yog tus piaj nws siv tsis laib li ntawd. Ces qhov no ces npas ws xwb na, nws siv npas ws rau ntawm cov lej xwb. Tawm qab xas npus no ces tiv npua xab mws no yog npas ws, nws siv laib rau cov lej xwb, rau tus piaj ces nws siv tsis tau lawm. Ces nej phaj nyas coj lub xuj saum no ces thaum nej coj lub xuj saum no ces nej xas maj coj los mus qhas nuav los yog kev laib cov lej ntawm no ib yam nkaus thiab. Puas nkag siab cas? Kawg koj ne, puas nkag siab? Cov no koj hais ntag. Nkag siab. Cov no koj noog noog thiab. Ho Noob Paj koj ne puas laib cas cov no na? Tab sis na, yus saib yog tib paub tias tus lej siv loj tshaj xum. Ib yam hnub ib khe tus maib ne, ces dhau piv txwv ntawm no ib, ob, peb, ok, ntawm no xum, ces tus lej me tshaj xum ces tus cov lej nyob hauv no lawm ntag. Ces Noob paub tias cov lej hauv no cov lej dab tsi? Coj nqaij tias cov lej me rau xum ces tsum yog qab los, tiv qab los nyob toj nab, ces nws me rau xum. Piv txwv ntawm no ib, ob, peb, ok. Ces cov no loj rau xum los nws nyob sab saud na, ho ntawm no ces nws los ib, los ob, los peb. Ces yog no peb pom hais tias nws me rau xum rau qhov tias nws nyob hauv qab ces nws me rau xum ces yog tiv qab los, ces peb paub tias yog tus lej twg tiv qab los lawm ces me rau xum li no. Yog tias puas nkoos cas? Ok, nkag siab. Coj nqaij tias tus lej twg tiv qab los ces me rau xum mas. Rau qhov piv txwv tias koj tsis muaj nyiaj thiab uas koj tiv nib, koj tiv nib lawm, leej twg tus poob nyiaj ntau dua los xav. Koj tsis muaj nyiaj mas koj twb tsis tau tiv nib mas koj tsis muaj nyiaj koj khwv tau li cas los koj tau li ntawd. Tab sis tus tiv nib no piv txwv tiv nib yog 1000 ces koj khwv tau, ces koj tseem coj them lawv thiab ces tus ntawd tsis tau nyiaj ntau li yus. Ces qha tiv lov no ces qha tiv nib ntag. Ces tiv nib lawm ces tsum ua me rau xum li lawm. Yog nws tiv nib lawm ces nws yuav tsum muaj nyiaj tsawg dua yus tus tsis muaj dab tsi li ntag, nws tiv nib na. Qhov li qhov uas kev kiag xav. Nkag siab lawm puas paub tias qhov no tawm li cas? Qhov ko tawm lub ces voos lej ces rov qab lub ces voos lej. Cwm li no xwb ntag, rau qhov tias koj xam kej tus lej nyob hauv no nws yeej me rau xum lawm ces yuav tsum muaj lub ua ntej. Ces no ces koj mam khum lub qhaub. Giới thiệu xav. Tej lej me me no xwb peb ua kiag tam no xwb. Pab yam. Ok, ces no khum lub, khum lub ces tawm npuaj, leej twg puas tau lwm lav kas no, lub khum lub. Tsis tau lwm no. Koj ne puas tau lwm li cas? Tsis tau lwm. Ok, Noob Paj koj ne puas tau lwm? Tsis tau lwm. Peb cwm cov no rau qhov peb mus kev rau cov lej no ces yeej tau siv cov no toj loj toj loj li. Ok. Ces zoo li qhov npij no ne tawm li cas? Qhov npij kuv lub cov qhab tus no. Ok, twv qhov npij no tawm li cas? Không bị có tờ blog, blog là Cov nqaij ces tsis, ua kiag tawm no nqaij nqaij no ces yog nej nkag siab saum ces nej yeej paub. Nej ສັງເກດ tus nyob no nws loj dua 0 lawm ne, loj dua 0 ces rov qab tawm li nej pub xwb. Yog tias nws yog 0 los rov qab tawm 0 xwb, rau qhov tias ລົບ 0 ທຽບບວກ 0 ces nws caus li aib hais ne, ces ລົບ 0, ລົບ 0 ທຽບບວກ 0 caus ces yog loj dua 0 thiab ເທົ່າກັບ 0 lawm ces nws ເທົ່າ kiag nws xwb, nws tsis muaj ເຄື່ອງໝາຍລົບ nyob tom nab lawm. Yog nws me dua 0 ces nws mam li twv ເຄື່ອງໝາຍລົບ no. Qhov ntawm no, phab nyaj nyas lauj lub xum no, cwj lub xum no ces tsis nyuaj li. Tus no yog qhab xas npus no. Paub paub qhov no yuav keb cas? Rau tus ko. Thab ma das peb keb thab ma das li uas keb lej npuaj lej luav peb pom tias no tseem yog lej npuaj lej luav ces peb tau qhab nua nws kom tas tso peb mam tshem tawm qhab xas npus no, ces ob npus plaub tawm rau. Ces no ces rau, ສັງເກດ tias nws loj dua 0 lawm ces rov qab tawm li qub xwb no, peb muab lub qhab xas npus puab tawm lawm peb tshem tawm. Los yog tias nws tawm qhab xas npus los mus na, nqaij li tib plhaw tawm plaws no na, ces nws rov qab tawm li qub xwb, yog nws me dua ces mam tiv loj. Nkag siab qhov no na, puas ngooj cas? Nkag siab. Kawg koj nej puas ngooj cas? Kuj tsis ngooj thiab. Paj koj niam laij as. Nkag siab. Cov no tseem muab cov nqaij los peb mus rau qhov ob lawm, qhov peb ho mas cov, cov no cov ພື້ນຖານ ua kom toom peb toom peb lub xum no kom nej tau ພື້ນຖານ tso. Toj qhov D no. Leej twg nkag siab ces no ສັງເກດ ces yeej paub tias cov no tawm cas cov no tawm cas na. Ib yam qhov no xwb na, nej pom cov lej no ces nej phab nyaj nyas muab cov lej no qhab nua zoo ib yam no, nej phab nyaj nyas muab qhab nua kom tab tawm ib tug lej xwb, ces nej mam li tshem lub qhab xas npus los yog tias nej mam muab nws tshem tawm qhab xas npus los xwb na. Ces yog no ces cuaj los peb tawm rau. Ces yog no rau nws loj dua 0 lawm ces rov qab tawm nws li qub xwb no. Zoo li qhov A no nws me dua 0 lawm mas nej tau muab los tau na, yog tias nws loj dua 0 ces tawm nws li qub xwb. Ok, saib seb puas qhab cai li cas. Tau peb qhov saum no xwb, muab qhab lus, qhab lus nyob no xwb. Nyob laib qhov no, qhov D na. Tau qhov E no. Yog nej nkag siab lub xum ces cov no ces nej yeej tawm peb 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 los. Ok, ces cov no ces ob los xya tawm cas? Tawm tsib. Tawm tsib los? ໝັ້ນໃຈ hos? Tawm los tsib. Ok. Muab tus loj los tus me hav xav khwb mais tus lej loj cia. Laj kas no tsuas cwj zoo, laj kas no. Peb kawm cov phwb tham ntawd ces los xuaj rau cov no ntag. Yog leej twg learn cov phwb tham ntawd ces txog no ces rov qab laib mus thoob khwv ces nws poob qab cov laib os. Ok, ces yog no ces nws me dua xoom lawm, nej pom tias qhaj toj nab tis los lawm ces tawm los ces tsum muab lob rau ntej tso. Ces tsis no ces lov khun lov ces pem npuaj ces mas tawm npuaj tsib. Yog yus tsis sau npuaj ces sau kiag tsib no thiab laib, leej twg sau npuaj los yeej tau. Ok. Saib seb puas ngoo cas. Tsis ngoo. Cov nqaij no yog nej nkag siab ib qho los mas nej yeej mus laib txhua txhua qhov li cov no, nqaij no xwb. Ces nej puas tau nkag siab ib qho xwb, yog nej nkag siab ces tsis nyuaj li. Kuv pheej nyiam loos xwb tiag, tej thaum yus yeej maj cai tias yus kev laib, yus pheej loos loos ces yus kev loos thaum kawg tsis ua cas thiab ces thaum xeem txhob loos thiab, mus loos thaum xeem lawm ces xiam cai. Lawv yeej muaj lo lus hais raws hais tias yus kev tsis laib mas tsis xiam cai, yus kev laib kev phim mas nws haj yam xiam cai nrog. Yus yeej kev tsis tau yus yeej hu xwm tias yus yeej tsis laib ces tsis ua cas thiab, yog yus yeej laib thiab mas yus phim phaj pais me me ces tawm los noj cas tawm hoob xeem los ces xav npau pas tuag ntag. Ok, laib qhov no tawm li cas? Tawm yog cuaj. Tawm los cuaj. Cwj zoo. Thaum nyob hoob xeem vaj nyab nyas kuaj khwb kom zoo. Ok. Los thiab los ces khwb mais khwb kas ces hav xav khwb mais vaib, los yog tias khaws yus khwb mais cia ces muab ob tug lej, muab tsawg tus lej kav liam muab coj tsib npuaj, yog khwb mais khwb kas. Yog ob tug no ces koj muab ob tug lej coj tsib npuaj, yog tias khwb mais tag kas ces koj khaws khwb mais tus lej loj cia ces muab tus loj coj los tus me. Laj kas no. Ok, ces no ces nej pom tias tib lob ces nws me rau xoom lawm, ces tau muab khwb mais toj nab ntej tso. Ok, los cuaj. No tsis yog, yog lej rau, nej loos tias qhaj xav npua. Ok, los khun los ces pem npuaj, ces pem npuaj cuaj. Ok. Saib seb puas ngoo cas. Qhov cai qhov twg ces noog kiag noog kiag peb mus ces nyuaj zus nyuaj zus ces yog vim lam peb yuav rov qab los theem khwv ces nws tsawg os. Kom phab phab ces peb mus ces ib npag mus luag tsis loj li ntag. Pom muaj qhov qhov cai cai los qhov no na. Kawm koj puas laib cas? Laib kawm. Zaum no ne yus kawm kawm no ne, thaum nej kuaj kav ne puas nyuaj li no, yog nws nyuaj dua no? Thaum peb kuaj kav, thaum peb kuaj kav peb nyuaj li ko. Xiam dais cas tsis kawm ntej kuaj kav yom. Cov koj mas laib tag, cov nrhiav tus ib ua tsis laib. Cov tus ib ntawd hais os, tsis txawj xav nqe tiag tsis laib, cov muab tus ib ntawd os. Cov tus ib ntawd mas nws tawm los ob qhaj os, nej tau ib qhaj ces nej phim khab phaj khab khaj li os. Cov tus ib ntawd mas nws txawv zog cov peb ua kev uas thuaj pais saud cov tus ib no. Ntawd faj maj ces phim khaj li cov no na. Tau qhov tsib. Ces cov no ces koj kuj thwj tas thiab los yog muaj qhov phim thiab? Cov ko yeej nej cais tias thwj tas xwb. As cas tsis tau xooj ciab los los? As cas tsis tau. Ces as cas xooj los seb thwj cas. like ເນາະ ມາ ຈຶ່ງພາສາເກມື ພາສາເກມືເນາະ ຢາກເຖິງຢູ່ເກີດ like ນະ. ເຖິງຊິຕ້ອງ like ມັນໃຊ້ຈັບເລີຍ ເຖິງ like ອາສາກອນຈານເຂົ້າດູລະຊາ. ໂອເຄ ຊະເນາະ ຈະເນມອຈອແລ້ວເນາະ ຊິບົວທຳມະດາ ເນມາມາບຸຍຕູສູງເນາະ ໄລ ຢາເນຈີບາເຕັມບົວຕະເປີໄລ ອາຍພະຍາມບຸຍຕູສູງເນາະ ອອມບົວຊີເຕີຊາ ເຈັມບົວໂຕຊາ ບົວໂຕເປ ຕາເຊຕໍ່ຍອງເຊິ່ງໃນຊອມບົວ ອີຕູຢູ່ໃນເກັງເນາະ ເຕັມບົວນາໃຈຕະເປີເຈັມເລີຍຊະ ໃນບົວນະມັນໃນເກັງທຳໝູ່ ໂອເຄ ເຈຊາມບົວຊາກົບເລົາ. ກົບເລົາບົວເປຕະກົບຊາ. ເຈັນກົບຊາ ເຈັນລໍໂຕສູນ ເຈັນເຕີໜຶ່ງນີ້ກູສຸດ. ໂອເຄ ໃຊ້ເຈ້າປອງງົງຈ້ະ ປອງເຂົາຂາດໃຈດີຈ້ະ. ມາຕໍ່ຊອງຕາດອກ ເກ່. ຂ້ອຍກໍເວົ້າບໍ່ເປັນເດີ ເປັນຫຼອກເດີຫຼອກ. ບໍ່ເປັນເນາະ. ຢາກຄື ສາມຊາກໍເວົ້າ ອັນບົວ ພະມັນຍຳບົວຕໍ່ຕົວນະ ອັນບົວ ປົກກະເຊຕາ ເຈຕຸເປ ຕຸເປນະ ເຈນຸຍາຕຸເປ ແຕ່ວ່າລໍກູເສນະ. ຂະໜາດອ້າຍພະຍາຍາມບຸຍຕອບຕົວນະ ແນວ ໝໍເຂົາສາມາດນີ້ບຸຍເຕະຕະເປີເນາະ ລໍນະ ເຈເນຈິຕະເປີ ຂັ້ນຕອນຕະເນາະ ຊື່ຈັ່ງໃດ ຂະໜາດອ້າຍພະຍາຍາມບຸຍຕອບຕົວ ອອມບຸຍຕະຊານີ້ ອອມບຸຍຕະຊາ ອັນບົວເນາະ ອັນບົວ ອອມບຸຍຕະຊາ ເຈເນາະ ເຈ ສາມບຸຍສາມາດຕະກໍເປີ ອ້າຍພະຍາຍາມບຸຍຕູຢູ່ ຕູຢູ່ເນາະ. ໂອເຄ ເຈເນາະ ກໍລົງບົວເປເຈມາເຕີ ກົບຊາ ປົງກະເຊຈ້າ. ໂອເຄ ຍາເຕມາເທົ່າຢູ່ ໝໍຄົນສາມາດ ເຈຊິຕາໂອເລ ອ້າຍໂອລະ ຢູ່ເຕັມບົວແກ້ວເນາະ ນາຈາລະເຢ ຈອມໂຊ ເຈເຊນີ້ ເຕີເກກົບຊາ ເຈ ອອກຂັ້ນຕອນເຈຕັດຖິ້ມເລີຍ ເຕະຂັ້ນຕອນເຕະນາຕະເປີເນາະ ນີ້ຈັງຢູ່. ຂະໜາດອ້າຍພະຍາຍາມຊົງບຸຍຕອບຕົວ ຕອບຕົວຊະ. ຕາຊິຢູ່ໃສເຈຍັງຈູເບົາແຕ່ ຄັນນອນຕະລະຈູວ່າ ເມໂດສຸນແນ່ນອນ ດອກເຂົາເຕເຈົ້າຂ້າໂລດຶງເດົາດວ ຄຳບົວນີ້ເຈີດວລະ. ໂອເຄ ຕາຊິເນາະ ເຈຢາກເລື່ອງເຕີມໝໍເຂົາສາມາດ ເຈໄລ່ເກຍເນາະນະ ໄລ່ເກຍຕະເປີ ເຈລະຈອກເນາະ ຕາຊິເຕຊິຕໍ່ ຊິຕໍ່ໝັ້ນໃຈ ເກພະຍາຍາມໄລ່ຕໍ່ຕົວເຕະເອົາຕົວເນາະ ເຕີຈະມາບົວຕົວເນາະ ມາເຕີຈະມາບຸຍຕໍ່ຕົວ. ໂອເຄ ຢາກກໍອ້າຍໄລ່ດີຈ້າ ອ້າຍຈີອິມບາຕະເປີ ແລ້ວມາໄລ່ຕໍ່ຕົວ. ມາໄລ່ຕໍ່ຕົວ ໄລ່ອິມບາຕະເປີລະ. ອໍ ຂຶ້ນກ່ອນນີ້ ນີ້ຈ້າ. ນີ້ເຂົາກໍໄລ່ຕໍ່ຕົວ ເຂົ້າໃຈລະ. ໂອເຄ ໄລ່ຕໍ່ຕົວລະ ນູອັນນີ້ມັນກໍເນັ້ນແຕ່ປໍເດ ໂອ້ ຈັນຫາຕະລະເນາະ ເຕະຕະເປີ ເຈນຸຍອງງົງແທ້. ໂອເຄ ເຈເນາະ ເຈລົບເລົາລົດຈີ ຂຶ້ນມາຄືກັນ ເຈເຂົ້າຂຶ້ນມາເຈ ເຈໝົດ ເຈລະຊິມບົວເປີບຸຍຕະຈົວ. ໂອເຄ ຢາເຈາະເກັ່ງ ເຈໝໍເອົາຕົວນາຊິມບົວ ເອົາຕົວນາຊິມບົວ ຈັດຄູ່ເນາະ ເຈໄປເລີຍຊື່ ຕາຊິບຸຍຕະເກັ່ງ ເຈພະຍາຍາມບຸຍຕອບຕົວ ເຈເນາະ ເຈຕາລະ ເອົາຕົວນາ ເຈໂຊລົບເລົາ. 14, 14, 14, ok, 66. Cas yog yus nkag siab ces yus cia muab 64 yog 42 los. Yus cov khub yog no, ib khub ces ib khub no na. Ces pais luem xwb yog yus nkag siab. Ho tus tsis muaj khub no mas koj ua tsis laib, nws tawm nws tsis muaj khub nrog nws ua ne. Nws tsis laib ces cooj cia yog piv txwv muaj ib tug ntxiv ntawm no ces koj cam khub, muaj khub ntev koj laij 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 los nws ceev. Koj maj mam laij li no tas, tawm cas koj mam cam khub rau tus no, tawm cas koj mam cam khub tus no, tus no ces nws laij tau ntau tom thiab nws qeeb. Yog tias nws koj txawj cam khub koj teb no teb no ces ze no koj los rau qhab tom no ces ntawm no twb laij ib tug lej lawm. Ces koj cam khub ces twb teb tawm los ntag, koj maj mam los no mas nws tseem laij mus ntev. Thaum ces no ces 69, 69, 64, ces no ces ເຄື່ອງໝາຍຄືກັນ ຫາສາເຄື່ອງໝາຍ cia muab ob tug lej coj los sib npuaj. 9 npuaj 4 tawm 13, tawm 13 npuaj rau 2, 67. Kev saib saib ngoo twg, ngoo twg ces noog kiag noog kiag. ອາຈານ ຂໍ yog ob tug ntawm 69 64 no yog yus muab ລວມ los ບວກລົບເປັນລົບນະ yus ຮັກສາເຄື່ອງໝາຍ ຮັກສາເຄື່ອງໝາຍລົບ ກໍ ອອກຕົວເຄື່ອງໝາຍເນາະ ຄືກັນ ຈະຮັກສາເຄື່ອງໝາຍຈະ Cov kuv hais qhov saum tuaj qhov koj tau koj mas tab sis ntawm qhov tom uas lub hua qhov no es thaum ib yam kuv kha non mas kuv kha non lawm es plaub coj los npuaj rau tsib tas ces kuv kha non lawm es plaub npuaj rau ob no ces kuv npuaj los ces pes los ces haj xav khwb mais los cia ces tshuav ob. Yog noob kha non ntawd yeej laib tab sis qhov no aib tsis kha non ntawd ces aib muab tus plaub coj cais no ces tus ob nws tseem nyob nws li quab ces thiaj tiv npuaj. Ces cia koj ua pais puas tawm 18? Ces kev mus saib puas tawm li qhov no kiag. Yog tias kha non thwj ces thuam tawm ib yam nkaus, koj yuav cav khub li cas los kav liam ntag, koj yuav ua cas kav liam ntag. Piv txwv xyoo no aib cooj tus laus plaub cia xav aib cav khub li no. Nyob ntawm koj nyiam cav khub na, koj yuav muab nws cav khub cas tau koj cav khub ob tug no, ob tug no laib, koj cav khub tus no nrau tus no, tus no nrau tus no li cas laib. Koj kha non tawm los ces ib yam nkaus xwb, ib yam koj khwv tau nyiaj thiab koj siv mus xwb na. Ces koj tseem siv li cas khwv li cas los koj laij los ces yeej tsum tau peb hnub no koj siv tas npaum no nyiaj ces koj laij tias kuv yuav qhov no ua ntej, koj mam laij qhov no tom qab los yeej tawm ib yam nkaus. Koj laij qhov khoom koj yuav puag tom qab ua ntej los yeej tawm ib yam nkaus. Ces no ces los 13 npuaj rau ob ces khwb mais taaj kas hav xam los yog khaws tus khwb mais na tus lej loj cia, muab tus loj coj los tus me. Phab nyaj nyaj cwj cov nib nyaj dab hais. Yuav ua nqi thiaum no xav thiaj khau cai ne. Nqi thiaum no. Qhov koj xoob tuaj xeem ntawd nws nyob rau moos na tso. Ntawd mas zoo nkaus yog nyob rau Luam Phab Npas tab sis cov ntawd a cas ua thuam xoj sua, tsis tau yog xeem. Koj puas paub saib os Xeem Liam no? Koj puas paub saib? Ntawd aib twb tau ib tug a cas nyob pem koj npawb aib mam noog thiab nws puas laib cov huam npua rau Xeem Liam ko. Ob tug no sib npuaj ces tawm li no, ces los rau xya. Ces zis qhab toj ntag. Ob tug no ces khwb mais taaj kas ces khaws khwb mais tus lej loj cia, ces muab tus loj coj los tus me ces thiaj tawm no. 13 los ob tawm 11 ces khaws khwb mais tus lej loj ces los, ces thiaj laib los 11 no. Tus los xya ntawm no ces peb tsis tau qhab nus ces nws rov qab los li qub xwb no. Ces zaum no khwb mais khwv kas luaj ces peb khaws tus khwb mais cia thiab. Ces muab ob tug lej coj los sib npuaj. Ces zaum no ces peb yuav tshem nws tau khab xam npus, ces peb saib tias nws loj rau xoom los yog me rau xoom. Peb pom tias tim khab los lawm ces tsum me rau xoom nej no, ces peb tsum sau los tos nws ua ntej tso. ອາຈານກໍເວົ້າໃຊ້ບົດສໍຊິງເຮົາຊຳເໜືອເນາະ. ໃຊ້ຂໍເຕີ ໃຊ້ບົດສໍຊິງເຮົາຊຳເໜືອ ຊ່ວງໂນ້ນໄປ ອາຈານກໍເວົ້າໃຊ້. ກໍມາຊິເວົ້າແລ້ວ ແຕ່ເຈົ້າກູມາຢູ່ ນ້ອງເຈົ້າເຄີຍສັ່ງລາວມາລະໄດ້ ຫົມບໍ່ຊໍ ໃຊ້ເຈົ້າຢູ່ຊ່ວງໂນ້ນຢູ່ເຕີ ມາຊິໄລ່ເອາະ. ກໍເປົາກໍປານນັ້ນ ກໍສົ່ງຕົວກວ່າ. ແລ້ວໃຫ້ອ້າຍຕື່ມ ອາຈານແມ່ນກໍເບິ່ງອ້າຍມັນນ້ອງໃຊ້ຢາເຕັມໜຶ່ງໝົດລະ ກໍສະອ້າຍມັນສະນ້ອງໃຊ້. ໂອເຄ ເຈົ້າເນາະ ເຈົ້າລົດຄົນລົດເຈັດຕັງບົວ ເຈົ້ານີ້ເຕືອຊ່ອງບົວໄລ ເຮົາຊິຊອກລະຂີ້ຄັນຊອຍໄວ້ໄດ້ ຕັບເປີກເອົາຢີນໃຫ້ໄລ. ໂອເຄ ໃຊ້ປະມົງຈ້ະ. ຈິງເນາະ. ໂອ້ ອ້າຍເຊງວ່າຕໍ່ເນາະ ຈະໄຟເດີ ຈະມາຖ່າຍເຈມຕໍ່ເນາະ ຈະໄຟເນາະ ເຈົ້າ. ຂາດໃຈ. ຍາພັນຫຼາຍ. ຊື່ວ່າຊື່ຂາດໃຈ. ພັນຍັງໃຊ້ແຕ່ຍັງໝໍ້ເຈົ້າແລ້ວ ແລ້ວຫາຍມື້ນອງດອງນະ ຢ່າພັນຍັງຄັນມັນກໍຕາໂອນໄດ້ມາ ເຊລໍກະສຳບຸນລອງ ເຈົ້າຄັນມັນແລ້ວທຳມະດານະ ຈະໄປເຕີກະສອງລອງ ຈະໄປເຕີຈັ່ງຈື່ຕໍ່ ຈະຄັນມັນໄລ່ຫາຈື່ຊິໄລ່ແກ່ຕໍ່ຕະກ້າງທຸກຄັນໂດນ ຈະປ້ອງກັນໝູ່ຂອງໜໍ ຖ້າຍັງເຕີຈິຈື່ຕະໄປເກີດຊັ້ນນະ. ໂອເຄ ກູເປັນງົງເລີຍ ກູເປັນງົງເລີຍ ຂໍກຳລັງສາມອະ ຂໍໄປຮຽນໃນພັນເນາະ. ກຳລັງສາມ. ຂໍໃນກຳລັງສາມ ເກວ່າ E1 E2 E3. ກຳລັງສາມ ແລະ ກຳລັງສອງ ນ້ອງອະ. ກຳລັງສາມ. ນ້ອງໆ ເຂົາເຕີເສຍຫາຍໂຊ. ເພາະວ່າກູເກ ກູງົງ ແບບກູມາໂຊຕົວເລກ ກູເກ ກູ ກຳລັງສາມ ຍັງວ່າໜຶ່ງຊິຄຸນໜຶ່ງເຟ ເຮົາໄປຖືສາມ ກຳລັງສາມ ຢູ່ເທົ່າສາມ. ຈະອີ່ຫຍັງ ກູຫາຂໍໄປເກວ່າ ໜຶ່ງຄິໂລ. ສະພາຄັນສາມໄດ້ເວຍ ນີ້ຊອງເນາະ ເວຍ. ນີ້ກໍ ສະພາຄັນສາມໄດ້ເນາະ. ໂອເຄ ເອົາໃຊ້ເຈົ້າສວຍໂຊເນາະ ຢ່າລືມເລີຍ ເຊື່ອກັນເລີຍ ແຕ່ກະມືໃຊ້ວິດີໂອຍັງຫຼາຍ ເຕີອັດເຈຍນີ້ ແຕ່ກະມືໃຊ້ເຈຍັງ ປອດໄທຄລິກຕໍ່ຕົວເລີຍ. ອາຈານ ເທົ່າກູໄປໃຊ້ ໜຶ່ງປອເປັນຫົກ ແລ້ວໜຶ່ງຊິປອເປັນໃນອີ່ຫຍັງຢູ່ທ່າໆລູກເນາະ. ປອອາຈານ ໜຶ່ງປອໄວ້ແບບອີ່ໄດດ້ວຍ ໄດດ້ວຍກໍຈະຢູ່ໝໍເຊົາ ໜຶ່ງຊິປອເປັນ ດຽວລະ ດຽວວ່າ Nws saib tsis pom video, nws saib pem. Qhov ntawd mas qhov faib lawm, xoo rau hauv kum xwb yom, noob saib qhov ntawd yom. Qhov ntawd mas qhov faib xwb, qhov video mas noob muaj saib kum Face uas aib xoo Face kom nej nkag ntawd na, kum Face ຕໍ່ Face na. Kuv tsis tshua pais lin Face, tsis tshua pom koj los. Cov aib xoo kom aib xoo faib, yog leej twg nkag siab ces saib cov faib ko ces laib os, yog leej twg tsis nkag siab mus tau khwv ces tau nkag lub kum Face ntawd. Ces aib cov video aib yeej tso, cov peb kawm kawm los aib yeej tso rau hauv li. Leej twg lwm ces mus saib tus khwv ntawd. Phaj ces mus tau qhov. Qhov no ib nyuag txawv zog me thiab. Kev yog saum tas ne, pom maj cai tias cov no kev laib. Tus ko yog raws li yus xav na, es yog yam qhov ko ces nws muab kiag es yus tseem rov qab pawj ib lub dab tsi qhov ob kab khij ko nws hu tias no. ຄ່າສົມບູນ. Aib twb sau no ne, ຄ່າສົມບູນ. ຄ່າສົມບູນ. Yam tias yus muab thaum, nws thaum ces nws npuaj. Tus lej ces peb ຄ່າສົມບູນ tawm tas peb mam muab tus lej coj sib npuaj. Txhua zaus lawm. Ces cia koj los ອະທິບາຍ kev pais. Yus maj cai tias yus kev no tej zaum yuav thwj, yus sim loo ຄຳນວນ ntej na cas xyov kev seb puas thwj peb li qhov yus nkag siab. Pais kev na, ອະທິບາຍ no tej zaum nws yuav qeeb dua li, nej kev peb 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 tawm plaws tau li. Ces leej twg nkag siab ces phaj nyaj kev ua ntej seb aib kev seb puas tawm. Nws qhov yus kev, aib kev los twb ib nyuag tau peb, ib nyuag txawv lawm ces yus thiaj paub pas tua no mus rau no. Ok, ces tsis no ces txhua zaus mas nej tau muab nws tshem ຄ່າສົມບູນ no tso nej mam li ຄຳນວນ tau. Tab sis ກໍລະນີ hais tias nws ob tug lej sib thooj ces nej ສາມາດ ທຽບ tias ua li aib hais tias qaib thiab qaib ob tug qaib no ces nej ສາມາດ thooj ob tug qaib no laib. Tab sis nej ງົງ no ces nej phaj nyaj ຄ່າສົມບູນ ces nej mam li kev tau txhua zaus li. Ok, ces no nej saib nws loj dua xum lawm ne. Ces rov qab tawm nws li qub xwb no, tawm nws li qub xwb, tus npuaj nws nyob nws os. Ces tus no loj dua xum lawm thiab, ces rov qab tawm nws li qub xwb, ces npuaj los ທຳມະດາ xwb. Ces nws ob npuaj peb tawm tsib no xwb. Saib seb puas ງົງ cas. Tsis ງົງ. Khwv koj nej puas laib cas? Kuv laib dua dig. Noob Paj koj ne? Kuv laib. Ces no mas nws tseem nyuag ngaij nyuag ngaij. Yog tias qhov ces pais rau cov no ces phaj tas li, tab sis yog ບັນຫາ ces yog ntawm cov hais cov txoj khab khoom ib li peb xoj xoj ntawd ntag, ces nej ບັນຫາ ntag. Tab yog nkag siab los kuj yeej tsis nyuaj ua cas thiab. Ces no ces nej xav kev pom tias tus lej ob no nws me dua xum lawm ces tsuas muab lus rau ntej nws no, ua ntej nej tshem nws tawm ຄ່າສົມບູນ los mus. Ok, lus, ces ເຄື່ອງໝາຍບວກ tus lej peb no nws loj dua xum lawm ces rov qab tawm nws zoo nkauj li qub xwb, tsis muaj qhov txawv txav. Ces no lus, khun lus ces tawm npuaj, npuaj thiab tsis sau ces cau xwb. Ok, ces ob npuaj peb. Tawm peb yam qhov saum toj saum xwb tawm tsib. Txhua zaus muaj ຄ່າລົບ ces tau muaj tiv lus toj nab los yog ces ngaij hais tias muaj ຄ່າລົບ tawm los ces npuaj xwb tab sis qhov no mas siv tau ບັງເອີນ tshwm xeeb tshaj plaws ces lub xuj ntag. Kev saib seb puas ງົງ li cas. ອາຈານ kuv ງົງ ntawm lub moo li, Los ob thiab kuv lawv npuab peb ua cas tom no nws ho tsis tawm ib los thiab na. Npuab, lub peb npuab. Tiag no tawm npuab, no tawm npuab no, tab sis aib hais tias npuab thiab uas tsis sau ces aib tsis sau, thauj kav npuab thiab tsis sau. Ces nws thiaj li tsis tawm ib os, yog tias no tsis muaj lub no mas thiaj li yuav tawm ib, tab sis cov qab ntsoov tias tawm qab xas npus ces tsis tiv lub dej khas, tsis muaj kas tias tawm muaj lub li, cov lej xwb na. Yog tus xas nyas las nws tawm thiab, yog cov lej xwb mas tsis tawm lub ib zaug li, lub lej xwb. Piv txwv leej twg tawm los tseem muaj yog lub ob nyob no ces phim khaj khaj li os. Leej twg qhov no lais pom lub ob nyob qhov no. Ces tsis tas kev tog li, rov qab mus thuam khawm tias ua phim ob twg ne ua cas no ho tawm lub ob ne. Yog kom lab nis hais tias tus lej nyob tus khawj mais no nyob ntawm no yog lub no mas nws pes npais lawm, yog tias khawj mais no nws yog npuab es koj cia li tawm lub no ces koj yeej hub xwm tias ub txawv txawv lawm. Ok, saib seb puas nkag siab cas. Nkag siab. Ok. Qhov no nyuaj txawv li, yog khawj mais lub no no mas nej khaws nws twb yuav cia, rau qhov tsis tau muaj dab tsi kiau khoob nws ne. Muab no pawj voos qos, phwv kom lab nis tias hauv ces muaj voos lev ces pawj voos lev thiab voos lev ces tsam niam mus. Ok, ces tsis no ntawm no qab xas npus ntawm lub ob no ces me lub xoom lawm ces tsum tiv lub ua ntej. Mas lub ob li no. Ces yog no tus peb no ces nws loj rau xoom ces tawm nws li qub xwb. Ok, ntawm no yog lub qhov. Tus lub nyob toj nab nws nyob nws qub, txhob piam pees, rau koj tsis tau qhov no nws li cas. Ok, ces no ces lub, khun lub ces tawm npuab, tawm npuab ob, ces nej sau ob no yeej laib, ho nej sau npuab los yeej laib. Ok. Ces thaum, ces lub no nws nyob nws lub lev, lub qhov ces tawm tsib, hauv no tawm tsib. Ces nej yog muab pauv los voos lev los laib, ho tsis pauv los nej cia li teg tawm plaws yeej laib nyob ntawm nej. Ok, ces no ces hauv no tsis muaj tsi nej thiaj tias hauv no nws yog npuab xwb na, ces lub khun rau npuab, ces tawm lub, ces tawm lub tsib. Ok, leej twg nyiam mus laj iaj ces mus li tom qab no. Lub tsib ces mas qhav lub voos qhov ces mas los lub voos lev. Ok, ua npuab tsib xwb no nej thiaj nkag siab. Ok, ces yog no ces lub khun rau npuab ces mas tawm lub tsib. Rau qhov tiag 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 ntawm no nws yog npuab laib no, ntawm no yog npuab tab sis tsis sau npuab ces tsis sau xwb. Yog leej twg nyiam nyoj ces teb los qhov no nws thiaj li tsis xiam ves las, yog leej twg tseem mus los tom no ces xiam ves las li os. Ok, saib seb puas ngoo cas. Ua cas nws ho tawm lub tsib no? Tus khawj mais lub no nws nyob toj nab, ces tus khawj mais toj nab no ne. Ces npaj tas nyob toj nab ces tawm los no los nws yeej mus tsis tawm los tau. Tawm los laib los. Qhov no pes npais tsis laib mas nws yog nws yog hauv qhaj xas npus no. Nws tawm los ces tsis muaj ua kaj tiv lub laib os, qhaj xas npus, tab sis nws muaj lub nyob toj nab lawm, piv txwv tias no muaj lub nyob toj nab ces nws muaj ua kaj tiv lub. Rau qhov khawj mais lub no nws yog tus lub toj nab xwb, nws tsis tau yog tus lub hauv no. Yog tias, yog tias yus kham no los nws ho tsis tawm lub no, nws puas muaj tej thaum nws tsis tawm. Piv txwv tias lub no nyob toj nab, koj kham no qhov no lawm, tag nrho qhov no koj kham no ib chim tsis tawm lub ces koj yeej phem li os. Rau qhov tias Li cas ua los ntawm no nws yeej tawm npuaj lawm ces npuaj control lov no ces yuav tsum tawm lov es koj tawm tawm kev ces koj tseem ua qhov no nws koj tseem pom khwb mais nyob toj nab ntawm no nws npuaj ces koj phim li. Ua li cas ua los tus nyob qhov xas npus no tawm los yuav tsum tiv npuaj xab maws li. Saib seb puas muaj qhov ngoo cas. Tsis muaj. Kawg koj nej puas laib cas? Kuv laib ntsis thiab. Noob Paj koj nej puas ngoo cas? Has cas ne, tab sis ob tug thaiv lus ob ntawd hu cas? Ob tug no los? Los yog ob tug twg? Ob tug ntshe tag. Ob tug no ces qhab xam npus no, ob tug no ces qhov. Nej pom ntawm nws zoo li no, nws muaj tus khau no ces yog qhov lawm, khau muaj tus li no. Yog nws tsis muaj ces qhab xam npus xwb. Qhab xam npus nws yog tus, khwb yog tus ai. Voos qhov thiab voos lev ces ib yam nkaus xwb, nws yog ib yam nkaus tab sis voos qhov no mas nws yog ua los mus xuaj thaum tias nws muaj voos lev ntau ntau lawm na ces nej yog leej twg tsis nyiam saib voos qhov los saib voos lev tau ib yam nkaus piv txwv hais tias nws muaj no xav, ces peb thiaj muaj voos qhov los mus xuaj rau qhov tias yog muaj voos lev ntau ntau li no ces yog koj siv voos lev, voos lev lub loj zog loj zog tsis tshua zoo nkauj ces koj tau siv lub voos qhov no los mus xuaj ua lub loj loj puag tom kawg no. Tab sis ab yeej tsis tshua nyiam siv voos qhov no thiab ces ab siv voos lev, voos lev ces paub hom kawg no ces nws me xwb, tuaj mus ces ab ua loj zog loj zog ces lub puag tom kawg ab ua loj loj li no xwb. Tab sis ua no ces nws tsis tshua zoo nkauj xwb tab sis nyob ntawm nyiam thiab. Voos lev thiab voos qhov ces siv ib yam nkaus xwb. Qhab xam npus no nws txawv thiab, nws tsis zoo li voos lev voos qhov, qhab xam npus no nws muaj laj kas tais tua saum los, leej twg mus qhab num li voos lev voos qhov ces tais des khaj. Saib seb puas muaj qhov ngoo cas. Tsis muaj. Qhov cai qhov twg ces noj kiag noj kiag. Peb mus cov tshiab ces npa has los npa has los ib qho ntxiv ib qho thiab ces ua rau yus tsis xav kawm, coj kiag ib qho npa has no yus twb tsis tau phaj cawm sis mus muaj ib qho npa has ntawm qhov tod los thiab no ces yus ngoo tsis xav kawm. Ub, toom pem qhov no, tib qhov xwb. Toom pem xwb ne. Saib puas muaj qhov txawv cas qhov no na. Tsis muaj. Toom pem xwb ces peb mus qhov tshiab. Toom pem xwb ces tsis kev. Tau qhov cov no, qhov ntawd toom pem xwb. No ces qhab xam npus ntawm no ces ນີ້ສັງເກດຕົວມັນລໍລົດສົນ ຫຼືເມລົດສົນ ເມລົດສົນເຈຈົມຕິດຂັດລົດອົນເດ. ໃສ່ລູກສູ ໄອ້ໂສ ສະທຸເທີສະລົມ ຊ່ວຍ ຍັງຈະນອເຕີ ລົດຊານອນນີ້ ເຂົ້າ ຄາສຳບູນເຮົາ. ໂອເຄ ເຈມາເຕີລົດ ເຈນຈະແນຂັນນອນຄອນເຕີລູກເລັດນ້ອງເດ ເຮັດເຕີຈ້າ ເຈນຈະວ່າ ນ້ອງຈີນລົດຊາເຕີຈ້າ ກັບນ້ອງຈີນຈ້າ ເຕີລົດພໍ. ໂອເຄ ອາສາເຄື່ອງໝາຍ ຕູເລລໍເຈຍ ເຈມັນຕູລໍລົດແມ່ ກໍລະນີເລເຄື່ອງໝາຍຕ່າງກັນ ອາສາເຄື່ອງໝາຍ ຕູເລລໍເຈຍ ເຈມັນຕູລໍເຈຍລົດຕູແມ່. ໂອເຄ ໂອໂລອໍຢາ ເປັນຊາວ່າເປັນໄປບໍ່ໄດ້. ເຈເນາະ ເຈ ລົດຄູນລົດເປັນບວກ ເທົ່າກັນຊະ ລົດຄູນລົດເປັນບວກ ເຈເຕີມບວກຊາ ລົດຄູນລົດເປັນບວກ ເຈເຕີມບວກອໍ. ແມ່ນລົດ ຕົວລົດຄູນລົດ ເຈເຕີມບວກ ບວກຊາ ອາຈິໂຊຊະ ລົດຄູນລົດ ເຈເຕີມບວກ ເຈບວກເນາະ. ໂອເຄ ໃສ່ບໍ່ງົງຈ້ະ. ເຈເນາະ ເຈເຕີຈົວ ຄັນມັນທຳມະດາຊະ. ໂອເຄ ໃສ່ບໍ່ງົງ ເຂົ້າໃຈຈ້ະ.